bono nere engaki togwenerete kurigereri mutwe toyeterwa amagenderero kere engaki abantu bande ngo bakwepanga bapanga emipangilio yabo kulingana n'ebintu bibagasite sigo oyo mutaraja wacholire siminyoro nane bitubwatega igabuyagatani abantu bagukwana naenda abantu bagukwana ngo totagete bakwane olwigenya lokyagomba mwino paka agali gakyogenya nguruga tutwara abantu bagukwana tutaitimana namange ngo tutagete okukwana igoro y'amasomo okwana igoro y'oburemi okwana igoro ya afya igoro kubeura ari mwezi ka kitu cha masomo maiga please direct do untazo wote nono yame bigo bira tete bigo bicho binde direct kigo mutaso maiga tu es bigo mutano le space karansi bigo de viera to bringadas igo okwane munanate bamangana afya okwane para kiota getokore rune budget ya serikali yeye si miaka 5 na ndekero mwaka muna bago chiwitaransa iga bakogenda Kisumu baekie unyagatani ya bebete kore rwe ekeneke sigo sibali bago okwana ko nyoro taite mo kwane sekie china batebiri omanya ko uwo kwane echiro okwane na taxation yani echo igorere isere na endelele mokwane na usalama uselejita ya murata kesa usalama nere kwa na development sigo na inche na bomba mokwanyo yo mokwa yanyangu elinde twarone muna ntore leira kese kenyoreke kya unyagatani goto tagete muna weshimiwa yango no twa mochora ila mochi kumoita muita muna tarawa kolera kiende ni nubono moko motebi mutagiti nere forum yeino nere mukutano ino moko muamaoni nere gaje kere baje tiuchi wetuwa ai mokyo koko yorate muna usiai sigo saudero tutunene tega igamuna LLCA ya Nyakoe location yeito sigo tuna banyagatanytora tigatobeke na itwe mikakati yetu sobo mabonese myaka 5 sigo abantu ba public participation bache bakati interviews bitongwanira na ende ngo basaba okwane bo ibintu byamagenderero byuka asante
igamba kwa nina wakili akina tole metime na nya kumuga sutura ikama ango ikole kora na musa ile biamuna sana metodi ya kwanza bwana na kwa rasmali kwa bangu watu le TV mungana kwa rasmali se TV yega kwa rasmali para baba muli le news na mwaka nyomo mungana kale ka station iki Busy TV ndio na ya ndio kubwata iko kwa ngoli ke tukeli manya kwa ngoma ile ndio spina na ya para le sulembe tari kile kiki na lenge iga kitoka nyoto wakenya kubanga ama iga ndika kinga tigamba kwani ino na baliete bol thank you so much asogo to aligan torojenga to ke ndrete konya batonya ra tsaito babanta abange tsaito se history ngawa nyagatanyi no abantu barenga abange ona kabaka kwa ndete ko consult yo maso yonde ebo narra abasani to gata musani ta kwa tarara ari ya takira to kanya mo ayi kijana kirkia na ta ukir ori ora to batera setting oyo kwenye kualeka tigana kualeka Este county for the first time. Ikintu ada ngakora. Ntu ada kwa uli baga tukiba tebia gavana yito ebinta atuta tata kolere. So ayo yangire ya. Akabali sakali kwate binte binge tianga na ngeli ngo mwalimin aiche ago through ebinte biga morembi doki mogochi ko tata ko kolerwa karibu sana akira kanya baset ekwende you give it some more time wacha pata hello awa jaga tanyimbi ya mule nani our member of county assembly Mr. Oyagi Cosmas, director transport Mbaka, our chief waito assistant chief wananchi wa Nyagatani pia mule pia mwana wacha nichukue nafasi hii kuwakaribisha na chuo nima eta bange baino nechigasi abo batiga lakini barwa igabachega lokale exercise kama rusebana pia mwana sana sogoika so ere tuwata mangana public participation on county integrated development plan. Okay. Asante. Leo tuko na public participation on county integrated development plan. Mambo pangilio tunatoka chikomeke budget ya ito. This will inform county annual budget 5 years
so umupangilio tugwate no rorero nokoru amaoni inobune kinyorokia esabrocation ya Nyakoe kuse mubwato bako mubwato bako gwejipara tinyagitari rero ainaro tutaite mukwane ritkolia rero munyaterense so egabana yaite yaroje erete ebinte bikere sabrocation nebwate unique problems ndio muchitebe tuchikapche sigende gali chiriku first you have me budget yego chaka some of the issues ngo bachire captured one gentege okoru in 5 years multiple years so kerege ndumna gego chukwanuga gochikera ko captured ese a budget yaino talibira sibiraro siwe so mwaka oyo mugakimbiro sikubionse ndugwa sabrocation tinyinge kisi county so kelia kama kerabe capture ese budget na mwaka ndogwa na ndikimurairo ni gavana yaito na atakogendo yeah so etobwate sector 9 mugwaji karam lega tawo sector ji etobwate chikuruguna medical services public and sanitation amangana yobo chenu amangana y'ikinyagitari amangana yobo rwalia mugwati shida so ngujitore okwanera sector by sector so ngo barigani mobe tayari mukwana amangana ali no mwaso gwate ntugwate time chinyinge kabisa tori ike to record toirere gabana yeto sinamna hiyo so thank you so much na ndengwa kero mheshimiwa mbiyamano na director mheshimiwa very supportive ku support exercise yake yes toko enda no wale na into na ntu akole mere ntu akora sio ni mzuri mbiyamano yake chief yangu ile ndiba other sectors igamba somera sectors itogo chikukwanira infrastructure, energy and the public works. Infrastructure moma etama para electricity, education, technical training, innovation and the social services. It's basically education. Tuwata county godi na mangana ECD. Mose moma etama ngana kulika wale wa ECD na construct ECD classes. Ndobata mangana agriculture, fisheries, livestock development and irrigation. Is basically areas under agriculture. Ndobate water, environment, natural resources, climate change. What natural resources? Ndobate ndobate natural resources. Ndobate mangana yichigorliga. Soapstone, Echiwono, Ndubata Mangana administration, security, trade, tourism, industry and marketing. Sievingo Baramole, so na very movie Kwanere. Ndubata land, fiscal planning, housing and urban development. Eye minute na kitoko banga umuchito ebi byokole kana ngene nechitawo nya Mangana siwa system ya vindomene sports, culture and arts. Abana baito mbaga ati talent ima ebina biro tuganiri tukwanere. So thank you so much umugambia ucho kwana kera kama na ntoganyete our departmental heads tobaganyete bali ba technical ntoganyete mu agriculture ntoganyete mu nyagitari ntoganyete abantu bange batotebi inkebinte bigwentel nduna bototai manya lakini barambai maete katamna bona agriculture tutaitato na water agriculture entails because agriculture nene amangana medical services ntoba yeto munyakitari ngocha igo toba bale merit fatali so igo sector ya muna togo tacha mwate ya bangimo ngimutagite sinivo sawa sawa Biamona ukalengeria Ntwalo kanja toiwe yogiria amugambi nyaso atokwaniga mugambi karibu. Nare timu nata na era kurura.
abakwali abantu bamintumbu yamole yasaye numuya singa kichonsi kitukenile ito lero wakiro mugabo ni tumbu yamono ne serikali ito ya Gusii asoko tonora libaga yogocha tukwane na tolengereti kalimo iko abantu abange bagwikwanire ono kumana ibieka uchugwetana likoliga lisali ketosini taraje bunegete kwana kumana lakini mugabo no tuli yaro kale kambenya ataba nganje ibona abetingo jana boli timote mbakore ana manda takori tiboyo rero tukaranse gaiga turwa maoni abandi mbali bataracha lakini ndo jinga mwate niligocha abiyato igama ni mwate niligocha ini gente kile mworoki rero turigito rero kumontare ngeli ya ukwana tukwane kali uwe tukwana kurumyao usubore mbororo ilindegera manga chikoli libonsi tora tutana kobolito awatenga priority alafu tokorgo magende dayo ekero taro leto takigenda tokorekana igigende ngire se pipeline ngigende kupanga bali batamanyiti bali ngusutana kondra sandra lero bali ngaba maitaro aya na bange na rodi bali tanchal sindenya uso iwono mwasisa nchibo omatara mwinarira anda the same time totara no nduto tare timu yonsi ente nata korna kumokwana ente maminji kokwana bamambi nente ninkabwate igari nyakyugire motangama nalia bali moto nali bagana ne mambia na bali ganyo naro le baka abantu bane bara abange bali ma so nane mami na bali gani daktari mutumo ino nane mukomurwa manganororo tare wasukuru mugeni. Thank you so much. Na bali gani na batelimbia mona sugocha ono in a very special way tiganga ligani mochiko ito aitaiga abakwani maiga ilindegere abageni bana balete so mugambi chief it's my humble request oichegero kwani abantu bao at the same time wali ganyabageni bana bachiraiga karibu sana mugambi mwari kwali rumo kapene chingubichingire gachiraga akiusibono yenchiri wa akiri kwakungo uno bosoku turabeka iguro yoko bakolitanya ko muka iguro yiga turabiringa sento iguro yoko biringa muka yiga bosobono aya mo ibere sato eti nainde karibu mugambi. Thank you so much. Bia kono mugambi tigamba kwani bia mole nainde bia muno nche lero nilitukuligia sana ese location ya Nyakoe ese team the economic team Korwe county government gutarira sito gaiga ndachikugania because ituganda gusungo ali for the first time itwanya ko abantu ba county government na national government yamu ebinde ntoja gakora nya dispensary kiwe gari nkogenda ndo umuntu ku county abeli nkogenda ro. So we are working as a team to konya abantu baitu ntutaidire ndubuno muntu ne county kike guchiga kwa mangana tutaidire ne igwe anymore ono lero krete abel nere mo ward administrator itoga Nyakoe alafu mbata baturete bane ngete mutinne mokoleiga aterere go sekereke nyoru bia mono abaturete moja mata na batika ko introduce wano jiso dimba ati itali tukuliani ntwega si ito no ko make sure abantu babunya katani bachire sorry sawa ababunya katani bachire mambira ndabantu bachisolonge mo give your views no mo igura agriculture amangano situa 9 na moi goto time vale so that nkochi kwando yagi our MCA mheshimiwa yagi abae brief akaiga kiego chikoba ndaraji komareta community policy gote namole yamo weberia abantu baitu community policy baitu babunya katanyiga iga please mawezi bia mono sana now bia mono esa ulinte que temo manya kiro muntu lega iga I guess Henry you are around. I think ngwa kwa na liye mheshimiwa yango koriko kana isiare tiye na kora bwangu bango ndito bate bintu bokora so ndo ba nyo kwa na siasa tukua na mangana alimoji okorero tukobolio arati gago cha kuirana na inde tumubuli mangana kia ali kwa tebeti kitua tebeti na kieki
so bona iga egotigo introduce mwalimu Sebedi mwete norega kurukioge kwa wewe mwalimu ndio bona sana. Then bona iga tiganchi go introduce our MCA please tukomukaribisha buna tu amaite chikura kuruga mwa amaite chikura tuaje kumukaribisha gaiga so that yata tebie team walenere from there and akuni yake iga so that mangana limu won speak me watatebi na ituko chakira gocha so that nale kianda twagamba igente kama twaruo kende twaruo so that to move ahead wana inche gutikoganyia orukubi oroma iga to ire ngure twakana twa Indito turangiri mheshimiwa itomi stoyagi inde anyale gutukwana weka igoro mabikire igoro yunga weka mheshimiwa karibu karibu sana jamani Biamono senior chief our assistant waitu wa Nyakoe ward mugambi charadi mugambi nyaoso mwede teacher ukioge abatuleti na abanyagatanyi bamindu wensi bimbi yamole nande mwanya korora aya narati onyaretire mugambi arati torojikara gwate birenga lebya na intwe rero twachirega iga ndarachi gokwana bari bande mutamanyeti imanyete TV nerega iga tiange introduce Ncheno ya Cosmos omwe msio Nyakoe ward abantu abana bangakira chikura abantu abana bangogora yobo tafadhali karamuroje karatasi yego itakati yamu wewe tatiranga ibere igato basa koirore na kolikeria tari ya mara kabere lakini kero umuntu amekishana ulikire ga buri sakarele. Thank you so much. Bila wana mugambi ni maetenga ni mwangakira chikura na ndani ni mwageranga bo mugambi rero twachirega iga egento ngirarati aretre a introduce egente Kenya county yeto ekorokunga county integrated development plan CIDP amangana ali murakwane tarara be kwa se program eye tarara agenda se myaka 5 ronya mugo saba mache nara kobe kwa se program eye ronya mugo sabe stima nare kobe kwa se program eye ntogwate bintu togo kwanda kianda buna bateba okwanda tora mangana nyagitari medical service and public and sanitation okwanda tora mangana infrastructure energy and public works roads mangana chipara no ara abu mabu okwanda tora mangana education technical and training na bine bintu binde bikobwati gotinse igogo kwa guri bago kwana totake tokwanere ebintu ebyo okwana nengamba para kimotake tekonya first priority ero sigwe wanye na amache mukwanere motake techipoho motake techi water spring mukwanere amangane munabona amangane education mukwana amangane accounting kagete mwana ego dili amangana education ya mangana ECD amangana ye abalimu balia munabona kyoge nebwate class ketia ECD wanye tebwati mugekwanere kyagachwe wanye siara tebwati mugekwanere kyagachwe mangana obocheno mukwanera mangana echicho nchiro ji school cheito mukwanire ebintu byonsi kulingana namuna bire ase record so tati ebintu ebye ekaramu akwanira mangana ina captured haya ndeko be kwase program eye era agenda for 5 years maambia ekerara tiara etega iga ekere kende kyo speaker atake kolekana kulingana muna mu propose it mbia mono aso kontegerera na ndento kuwa ni manyetanga maswali na aba mange gaga mombolie
mukwanira mangane parcel mumanyete ng'oborai bwaetete bwa 2013 mwaete parcel 2017 inchiche tinonya taribo awa MCA bari barenga oro 2017 ebarusete parcel yalicho yasinje parcel bakachibeka sefira road bakalemera babeka chibese cy'umuguko twateba budget yali yaete tubotuko ere twali assembly tonyakorera amendment toira nie parcel yororeri akabairo rongasena ere bachandete talere bachandete muna na igora obisigalia mondo tayoro gocha wande gendo kingawo datige school fees talo tali school fees bachandete mukwanira mangana e parcel karamo ika mangana education mukwana mangana e parcel bia mono tenya sabasen teado sabira namaya nimba sigete muno manyagatenyi ni mwanga chikura 100% ni mwagera ngabo mugambe chikura na rusete bunyagatenyi ne chinyinge na kende yonsu kigocha abanyagateni nimba ya first priority mnabone para eli ya Nyakobalia para nene ya Nyakobali abantu bagomba mbanya ko benefit nonya ase serikali ya ase serikali ya account for 2 terms 2013 mbali meri para 2017 mbali meri para ya mokwana na bagomba ngagete mbali gana ro daktari ga biamono abantu bali basiara ya mate na iri mokwana reme chano nere gali para te yo mariga biamono de nya saba sen. Thank you so much. Bia muno mheshimiwa samangana kwarura maya kitoganyireta abande bache heads of department tigatonyore botamera bana kebere timanye tininki obisieri mwanga aba muramba leto kore gasi na barabutingo nyakora nchibye gataribo muna mwangeta chikura muna na promise ngate bange pie ward manager kurunya gatenya na korete boigo muna na kuanete muna balito kore gasi na barugo bisi mutare gocha iga moche mwensi iga mororo kane chikura na arusi iga obisi eri eito ye ward yali ntoligeta abantu bakuri umusara tubwate ward manager tuatwara secretary tuatwara montereba ward manager karunya gatenya secretary korabo ekaruo matara o montereba karura anda arafu mbaro bali bakonya gusibyo bisi ndoro sete muswati o makonya gatenya ngaya no ara muswati onde tukarusi nyakisai no yondo muburaka tukarusia iranda iwabe yaseriye gochari obisinje tiri kubeka mu buga bandano bakonyeri yo moroje nimbwate ndamwa muyoborai nimbwate nonya mbya mona ngagete magatu bwate ndakale mero bagwani wali abantu data keri baganda abantu bami ngombe yamure naende nje goro koroba tenya kundi seitoриoma ni njende personal assistant yo yage naende ward manager asante obisinto igora Nyakoe nirete kejando yenu tunyirwanire tona gitokonya nambi yama ndete amba kwa nibi yamore Marieta Ngruku Michael Ayoga nche secretary office ya MCA Boga kwa nibi yamore mwansi nibi yamore Njasa Marieta Ngruku Chudi nje ngora secha ya ofisi karibu ofisi mwore tamara misi yenu Tumsifu Yesu Kristo. MCA tu ajora ndo tinga na balance asta ya tu mete njengo mnyekisai aso ofisi andole tamno modita ikobona takole tupa charity Honorable Cosmas Oyagi Mwasiri Enerimbaka Ward Administrator, our chiefs,
n'abantu b'abanyagatanyi nko bakwani byamole tumusifu Yesu Kristo chamba leta ngo kubrana umwenga mochare ngere randa kimondo je komo gambia ka korana na jini tagere korana ndakora ki ngombo li swali nje ngoma gandi hawa gambi baito mwadimini na director na mwenzi mwaikambi mwenzi laita samoleta ngorgo gastas moleka omwali gani obis diamo biyamono kitoganyereta abande bacha tagete biyamono na inje nimbwate agutokora komo obisi tiganere mukaribisha kwa naliete 2 seconds Abagambi baito, our directors from the county, abantu baminto b'abanyagatanyi n'abakwanira imbeyamole asamalieta nkoro kulidia nyanjoka ibonde buna administration officer as office ya ordered me no tokora neregas nero monene ka con instructions we can kore bia mono mwaliga ni website ngakiende yonsi bia mono nkagere go chimo chenwa embaro sawa sawa bia mono sana abange mpia mo tigatuariga ni daktari Alex Migika atoteia mangana afetnali bona akugwata ase agriculture, fisheries, livestock development and irrigation. Daktari na buku kwa tani atoteia inki viwentele LMCA, chief, assistant chiefs, director ndaka, abatureti, abanyakenyoro, abakwani Mbiamori. Asamalieta nkoro kwa Alex Migika. Ronde gabuno mwananchi mtukufu we sublocation ya Nyakatanyi. Enaiwetenga public participation nerororo kind of towards Koros County Integrated Development Plan, a 5-year document which ko ra amagendero ase county yaito na njina rangoja buno mwananchi obonyaratanyi buno omuiborwa ogomba village asenyigoire na njendwa maoni ane gosendwa maoni y'abantu bakuru Nyagatanyi kurwe kenyoro kiagomba egere and to be part of the development plan ya Kisii County. Mheshimiwa director na abande Gomba village garoko yerigererio iko tukumanya gose abantu mbaro rebuna excluded, I can say excluded kurwa say a program ya development in the region. Mpaka at one time abantu bekenyeromba aboleti omugambi, I'm sorry to say this, they wanted to apply for relocation by part of Bonchari, saying in Jogono they are not receiving any support from this other end. So to Karara ake karamo gani atire gatako me kero na tire metine oyo kwero na bako runga amo karan saga ndara baga tena. Thank you so much. Thank you sir. So na kine jina ranga diangiche uwa bororigwane so that to be part of the program.
Professionally ingenomo daktari wetugo ngo kolega asiane as county government ya Nyamira kuno director livestock production as serikali ya Nyamira. So weka onaigunga amangana ya nara seke yoro na nje nasabali baga na bataitigana jenda ndanji kora ticha koruse ito manya gochaga asenye jaro to atichire tokarteki etokorete ogoro ana isiko tigenga igona takora ruana arali nka so na kige tobegeta na ntu tora ruana tora ticha ngokorunka na ntu osento gwene labuna chinsa muchinde talibo enga kige wikayo korwa maoni ntokoro mbia mwana. Thank you. Bate vile tinda ko ranga na ko ani ruya inya ndra ko kwana na mane okay bono bante vinda chakira sa agriculture ekero abo bisaba go tele na bata geto go chaka go ko iria maoni buna ndo ko ra kora singo kora ko bana ndo kora tuli etogo ebago chabato terinki babwate right as a department ya agriculture na ndo bada agriculture crops ebimeri ndo bwate tugo ndo bwate chinswe ndo bwate bilibata banga kusuya mu manyoko wa udongo soil conservation. So as a section yeyu ninki muraganie a county government ya Kisi etokolere intubu n'abanyagatanyi asense meyo inki muragani etokolere njebuna ko wali sindwete se ito gomba ebandenga ebakogwe subsidy obuyo nere mbanya konyora buyo sawa sawa igomba gani batu aregentekyo our governor his excellency Simba Arati atuare okomanya ingakuru bonyagatanyi abantu babonyagatanyi batagete banyoreki obuyo batele banyoye chimbego cyo simaga mugondo ase tugo mbagani mukwanere ebintu bye division examination kwa chombe chimbego mboraga ngombe kwa ni mbego kwa minyokiyo ujya so muhamate okolieri otamanyetinga iya ruete so ntogani abantu baito basomigwe amagana breeding kwa manyanga engombeye iya rueto roreri rwengomberia engomberia ya gwato roreri ko rweria sita muri ko tebanga muri ko nyomera na abantu bekenyoro okobaki ebara abamo egara moko babamo moko nyomana oranyorenga eburwere mbore tubwate busine ndurume amarwe nara utambukira ko rwaso muntu amoji aso yonde genetically weterase enyomano so mugateba yaya etokurusia abanyagatanyi murusi bamatara gusande lakini tali umunyagatanyi sinyanyange sokore mporo magamu maroso nale akolekanete gusina bwate burere no nubye ngigitura tebe nale go transfer esukali onyorenga mwa transfer ile oburere bujaso nese tugone ara nabo gotakirwere kwanyora embego olwase Simba Arati torosi CIDP emiake mege ya etire etu wale kwa some binteria se chinga se tinga public participation lakini uchiko bolinga ki se itarobo no are we in Kenya or we are in another state at least bono tuanze kwa robo rabu na word of please pass our gratitude to his excellency honorable Simba Arati aso wakolege nteke ele miujiza tutanya korora then to go jansa ya maji
tinsoko nchirema chitakere ko korosiwa ya wana bana je buruse ito tinsoko nchiro buna ali ma chumbi ndobate ya machuka ndobate matonkono bitakeire kurigereriwa birosiwe so ntogani ebe set aside echikorosia amache egere abantu baitu banyora amache amaya na inda amachenu abantu bamintu twakwande urechi chomo nomono mwatemere kwagacha na ndo uri taratwara na necho to kanyanga gaba no shu kwagacha recho kero kwate cho ekine gentege tangani to kurwara no yema rwa irin mama te chonki nkiyo chigagora ndata tibo soku esebi nyoro na nenga kiria katoka chile meteime chibando ime yerire osabano kanda tuli malenga ba uchi bakora gesona bona mungana ichichwaro ntonya kukwanda liyo kaliyo kasi nchene program yagenderete nabanya gitari beto bekenyoru toko kwatana nae batuleti nino batanga no bando kotokonya kero mnya gitari CHV aletire message esimole mwaba konye senge nchino abantu bategerete moko chimwa batutana baosi kwenda goteba na kiwacho kokara gari kenyoru mokonyane ne CHV senge nchana abantu batanga nkurunya gitari na inu CHV maite mwakwanire Timai tuko sema tetea wasema tutafanya kabera nkabo MCA these people do a lot of work una bona ntagetega asenda se kole kana kenyoro I'll still call them mbali kindiko bakana tindo kara kende they will go to the field and bakora wholeheartedly when Nyagatani area I'm proudly saying that Chicho they have improved on the part of the toilets so we are hoping and to reach kwenda uchimaega wana aba ochote simbarati tafadhali matebi anyakuba inyora esenge ntutagetwanya kolega asiye tinko runyomba ngene Nyakoe ngetanane ngene chiskuru ngetanane kana ndichwetanane kenyoro nkole it gets a lot of work but when keto wabwatega iga ochere atokonya sana egento ya kabere umwalimu okwanire gore chiskuru abana baito bachandegete esebinyoro bale batabwati no ebikoruto so yose program yo kana chiskuru kero mwana kwa ndecho katachetese asa abana bande bachire baiteira mache igoro gota chance kumwana kanyara infection Bueno, if it's possible, we will take a first lead now at the program ya Jigas. I include no echi stand ki, echi abana ba uchere na school. And then to kene mwanto kwanera. Kioge gaiga, ndo bwate nya gitari. Kero mbira ya tule, omweshimwa nawe yaro gutulera nkwale wikaga iga. Esenge ncho korogoroga na go nya gitari in case we have an emergency, ndo kunya wika kioge. At times na bodo gocha twekira paro gorogari twatara. Na ndeli bana na boku na chibutu watara yato ana kolega asebi nyoro imega nto abwate to abaka to kwale koli chibutu kama yagotare senge nchama takioge ere waterlogged so we are requesting ese para yo kana gitari enyare ko ba improve tafadhali at least natwe kana ne mara mo chinya gitari iga twasara go chinya gitari na pekera patients bagocha yabera rise in case there's an emergency. Another thing that I want to talk about that kwa ndegoro ya sanitation. Nande sanitation ye nero ngo chinakora mono ngoncho kana nande mbale bantu mbale tumenyete maiga tuwate chi hotel kora ostora mandasi nje tingo chamba siekere esenge choma teneshi ba stokoli lakini kero taragera kolia marube kwanelia bante ndagera tingo chigogotiga esenge ncho abantu balenga oragera twano bate infection yenda abantu balenga go chikoroche muona bokorosi urwale na mwayoka lakini abantu bali oroche family oyo nari korumoino bagenda nenda nyoba mwabo malenga bachire ko abantu infection moroche kali abange gotanga tarachikanya gitari ko liya mariyo gotenga tsimbarata rato mariyo lakini wone kana uchitu bata mariyo make tutare kanya gitari tigatanga ne ko abantu abanyene tegotanga eserikali tutagete tigato bento batangani okolega asi twegwana nda batome Nyagatani konyagotemba tole konyagosuka tole no mweshimu ochirega igarero nande to gukwana mutu ya to motebi anyagokora mangana nanya gitari eto gastogete tutagete na abana baitu bacha baiboli rororo to squeeze se keto gutara binyoro ime ndoka ngate batore bantu banyara bana nyumba CCHV enere gasi abana olete file bakora gutara bara banga bali morito kali limo kali kabere bakanyoro mwana in case
umongna acharume tuko akanyaro mwana nyomba SHV kitambo chiko changi kero sara chiko kai kere ego chiko ibeke kegetambe okanya SHV atangali ikire gali ya modify ko chinyagitali. So we also need a maternity wing here at Yogi. Leko nyalikana. Tutwale nyagitali yeyu egere sense we have so many rooms igaiga nyagitali chirebosa. Tubate chirum chiro operational chirebosa chinyinge kendegeta iyo. Toko nyare winya maternity wangnamba akanya bana nyomba. Wakati umuntu agenda jenda bakayingo bise transport. Ningike igana kingo chikokora ngo chakora nyagitali bate bali bagebyo ingo nyaro mwana nyomba embere raisi. So if we get a maternity wing here at Kioge because it's a dispensary itatusaidia sana kwa mama kutopata watu nyumbani. Na iko ba raisi sengecho chibesa chinyene chiko bakera because life is getting expensive. We ntobate program in NHIF a few days ago mbale ba benefit in NHIF serikali so barongo chiko baberere raisi. I think ngalengina na kwa na mangana nsi tuanda isara nera acha kwande kenteke monati galiga hiyo mbia mano so kontegerera na kwa nelie tose mwanye banali ngoro ku Grace Kwamboka ninche in charge of Nyakoe ward as a public health officer na ndete ndete skuru kitu cha South Chionsipi in case of what the problem is skuru na moku ngakeresini mbia mono MCA chief chetu na assistant chiefs na mwensi moraiga na abanyeke nyoro mwensi ko bakwani bwakire bose bonombo yire wayire nande asa Maria Tansara Kerbon Koroko in charge Kioge dispensary na nche ngwa kabuya ngwa kira simbarati ngambia mono oko bayeri bakamuneri ganyare ko bagagotonyorera na into tonyare ko batogo participate eto koigwa munanje na nyakorora bakangumia mangana ya etetigu ngaigo se ba eteti lakini bona twanyorere chance yeyu muna bunyagatanye kenyuru nga tonyare ko batogo kwane mechando ya ito yonsi ayeigwe na ndinga nanyare gotokonya bono emechando ya Kioge dispensary eyende oyo minto nyale ko baga ko yekwana na inche kingo chikunyara ko bagingo kwanira amangana ya amariogo engo chali lakini na make bono ingo ngo saba umweshimi weito anyale ko baga gotomentera amariogo abe yani yoko rwali kero mochando gekogera konyora achita yo mochando yomo wokorikero murwaire omotabi agenda achikugura iga gutandura abandi ba gutandura ebitabu umuntu okurutirabu ogote inchikugura amari ogotachete emwairete bono tosinyu ngakitogo kora lakini tugenda koremerere omochando ndi naboko nyora ng'umurwaire ochire ogwenete ko bari fad bono naboko murikega kutubuga tina muna kwa motebi bona ayesi ya ikeire gaiga igogwenere togende general usikonye muchando ekurwa mokake naboko motebi ogende iranda muntu takoimoka agote istingo genda pi muna bona ekesinkere korumage na ngumbu umusibati getagacha no umwana uri 4 months umwana yiga bwate sabia pneumonia akalikeru agatego no gaiga ntubwati na muna ntubwati mari ogogekero umwana yarwarete mono agwenene tato ke general arwarigu agateba timbwati besa ngakibono ngo iko nje tingo genda nabayiranete nyumba na uyo mtoto alikufa omochando ndi tubwate nyagitari ngore ngikonye ndia marioga rengororo yoko mokonya angisaidika at the same time nabera nyari kanenga mwatemire na ndivyo tutakora for 24 hours labda time imefika mnatoka lazima mumodify iliwana referral method bono utaka ko say maybe konya ambulance ya ngororo maybe akairfad angesaidika alafu mochando ndo tobwate enyagitari nero lakini pale yare gochi ororo teyo munabone mbule gotuga
imagine engorusie bikoro tontacha machaine insoke konye nkogenda gose konye ngoswa nitatoa viatu insoe nyagitari nge sabusi nande mbeke gekogere yendere tobe ogotereri oranyore kwaguro buneke ne yunerero no mochandonde rinda mama ngosaba egenderere gekogere